Rijch'ari hermanoy, k'anqa qaparishanña. Ari hermanay, kay programa qallarikunqaña. Diosmanta Uyarikuna. Buen día, panay. Rikusqayki llakisqata hina, preocupasqata rikusqayki imata pasasqan qampiri. Ay, hermano, buen día, hermano. Ari, sayk'usqa, llakisqa, trabajo junt'asqa, trabajo wasipi ruwana, trabajamuna kasillanta. Sayk'usqa sientikuni trabajopi. Ari, noqapis kikillantaq kani. Sapa día trabajollapuni, trabajollapuni, ari nitaq maynapipis descansakuni hinachu. Q'ala noqapis sayk'usqalla noqapis kashani, hermanay. Ari, hermano, trabajanallapuni chaykawan kay jallp'a patapi tiyashaspaqa, hermanoy, chaywan mikhunchik, chay trabajaspa kawsanchik, imanasunmantaq trabajanallapuni kanqa. Ari, ahinallapuni kashan ari. Way, ima chay ch'aqwamushanri? Parquepicha wawas ch'aqwashanku, parquepi ashkha wawas kasharqanku. A ver, haq qhawarimun chay wawasta. Haku rina qhawarqamuna ari. Ari, ciertopuni kay parquepi ashkha wawas kashasqanku, pujllarishanku ari wakin haqay subi bajaspi, ciertopuni ashkha kashasqanku wawasqa. Ari, hermano, wawasqa mana nimamanta llakiyniyuq kanku ari, kusisqa paykuna pujllarikunku, yarqharita mikhuna mañarikunku, pujllarakullankuta ari. Kusacha kanman ari noqanchis kay wawas hina pujllarikusunman, mana nima llakiyuq kusa kanman ari wawaspataqa mana kanchu paykunata llakiyninqa, paykunaqa pujllanawan paykunaqa tinkurishanku ari. Chaymanta rijch'anachirqa Jesusqa Bibliapi. Chaymanta mayniqpi chay Bibliapi parlasqanman ari. Kay Mateo qillqaypi 19 hatun chiqllaynin, huch'uy chiqllayninta kashan 14. Ajinata nin, hinallapi Jesús paykunaman nirqa, saqiychik wawasta noqaman hamuqta, amataq paykunata hark'aychikchu. Imaraykuchu hanaq pacha reinoqa paykuna hina kaqkunaqta nispa. Hermana, qan cuenta qukunkichu kay wawas pero Diosmanta regalo ninqa. Kay wawas hina kusikuyniyuq kasunman, ima sumaqchus kanman sa hermanay, paykuna llamp'u sunqus kanku. Y chiqamantapunitaq creen mamitankupis atiendinanta, tukuy ima paykunapaqqa kallan. Kay wawasqa qhawarispaqa yachachishawanchis ari humildes kananchikta, chiqamantapuni creenanchikta ari. Ari, hermano, noqanchik q'ala trabajowan sayk'usqa, llakisqa trabajota mantukuspa, en vez que kusikunanchista kay wawas hina. Ari, ari, panay, entonces kunaman yapaqmanqa ama ñanchata preocupakusunchu kay llank'anamantaqa, sinoqa astawanpis Tata Diospaq makinman saqina, entonces noqanchaqpis kusikuna kay wawas hina ari. Ari, hermano, kunanmanta haqayman wawasmanta yachaqakusunchik, kay wawas hina kusisqa kananchik tiyan. Qari, hermanoy, hermanay, llakisqachu kashanki, preocupasqachu afanes trabajowan, amaña llakikuychu, astawanpis Tata Diospaq makinman saqi, kay wawas hina kusikuna kachun. Santa Biblia willawanchej Dios, mayta munakuwasqanchej tapay, mayllasqaspa huchasninchejtaqa, wawas nikankichej niwarqanchej. Gloria taqona Salvadorman, kusikuna, kusikuna, kusichiwanchej munakuynin, kusikuyninchejpa. Bibliapi Cristo runasman willan, cruzman paykunarayku risqanta. Kamun unqusqa runasta Si astawan uyariyta munanki chayqa, Visitariwayku kay Facebook nejta, Instagram nejta y YouTube nejta kay programa Diosmanta uyarikuna sutiwan. Ujtawan kutimunakama. Tata Dios saminchawasunchej intirunchejta.